Governu sei la selu komunidade nia sasán ne'ebé hetan estragu kauza husi sirkuitu eletrisidade. Deputada Maria Angélica Rangel hato'o kestaun ne'e tersa-feira ne'e relasiona ho servisu EDTL empreza públika nian ne'ebé kontinua halo eletrisidade mate lakan, liuliu iha kapitál Dili, no fó impaktu boot ba komunidade nia sasán eletrónika sira sai aat. Nune'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, deputada bankada Fretilin ne'e husu governu liuhusi Ministériu Obras Públikas presiza hadi'a problema ida-ne'e. Labele gaba an lai ho rezultadu servisu ne'ebé iha, tanba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian foin atinje pursentu 18. Husu ba Señór Ministru das Obras Públikas, ahi ne'e labele mate lakan, mate lakan hanesan ne'e. Tanba estraga ema nia sasán i governu sei la sosa ida. I ohin to'o ita-boot sira ko'alia to'o ita-boot sira gaba an, gaba an, maibé ita-boot sira ezekusaun to'o ohin ne'e 18% de'it. Nia konta ne'e apa umur? Ita bele ko'alia, mas realidade mak ida-ne'e. Maibé, Fretilin kuandu sai opozisaun, Fretilin sei la nonook. I husu mós ba Primeiru-Ministru atu fó resposta, dehan katak dasa fo'er ne'e, ida tinan ida ne'ebé nian. Husi ida tinan 10 nian ka tinan ida ne'ebé nian mós dasa. Muito obrigada. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.